ваш второй дом. أنت هون بلا شك بين أهل وأصدقاء. Значит, здесь вас окружают друзья. والشكر الخاص طبعا لزيارة وزارتي المتواضعة وزارة الصناعة. Я благодарю вас, что вы в своей программе нашли возможность посетить наше скромное министерство. يا سيدي بوصفك لجمهوريتك يعني أنا شبهت مع بعض الفوارق البسيطة للمملكة الأردنية الشريفة. И я, знаете, выслушав ваш рассказ о республике, отмечаю, что не так уж и много различий между нами. إحنا كمان مملكة صغيرة بالعمر. Мы, во-первых, очень молодое королевство. صغيرة بالحجم مقارنة مع جيراننا. Мы имеем небольшие размеры, если сравнивать нас с нашими соседями. تاريخيا واجهنا وعم نواجه مشاكل لاجئين. Исторически у нас схожие с вами проблемы в сфере безопасности и проблемы с